Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Куь «Чарарин геле» аваз передача чна гьазурнава Бутрин хуьре. Ина хуьр еке хьуниз килигна, хъвадай цин месэла векъидаказ акъвазна. Виликдай 10 йисаралди яд бес жезвай чка къе хуьр еке хьана, кьве патал пай хьана, и яд бес жезвач. Ина агьалияр целди таъминарун патал алатай асирдин эхир кьилера ина авай тама ШемпӀи булах лугьудай чкадай яд гъанвай тир хуьруьз. А яд къе бес жезвач, и месэла гьалун патал, рекьер-хилер жагъурун патал чун атанва и хуьруьз. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи суьгьбетчияр и хуьруьн поселенидин кьил Бабаев Набила ва адан заместитель Ханбалаев Малик стха. Гьуьрметлу хуьруьн кьиле авай ксар, райондин кьилиз атанвай арзадиз жаваб гана кӀанзава. И месэла гьикӀ гьалда, гьихьтин рекьер-хилер жагъурун квез дуьз яз аквазва? И проблема и хуьруьн язва хъвадай цин патахъай. Им са шумудра кхьенвайди чна, и огъа патал ам авай тир, распределитель, и хуьруьн инсанри вирида жемятдиз пайнавай тир яд. Ну хуьр чӀехи хьана, вутӀабурни бутар. Ахпа внеденова. И анал мешать ийизвай иесиз, гьакӀни чна хуьруьн жемятдин къуватдалди и ци хъувуна инал. Хуьруьн жемятдин куьмекдалди, ина садакьаяр ганвайбур гьахьтин адалди. Чаз гила ам авайди, ина са 700-800 метр трубаяр кӀан сотка садиз акъудун патал инал гьа яд. Ахпа мад и хлоратордин ихьтин вопрос. Гьахьтин куьмек чаз ихьтин райондин патай, ихьтин ам хьанайтӀа, хуьруьн гила чпин ам хъийида, са жуьре вири кӀвалахун гьа хуьруьн жемятди ийизвайди я, амуна. Гьахьтин са куьмек хьанайтӀа кӀанзавай ман. Малик стха, хуьр гележег авай хуьр я, хуьр исятда чаз аквазвайвал чӀехи жезва, алай вахтунда и хуьре шумуд кӀвал ава, гьикьван инсанар яшамиш жезва, гележегда гьикьван чӀехи хьун куьне вилив хуьзва? Гележегда исятдани чаз 130-лагьай кӀвалер ава. Са гьич тахьайтӀа са ирид-муьжуьд чкадал стройкаярни хъфизва исятда, данный момент. Хуьр чӀехи жезва, ахпа жегьилар къвез-къвез са чпи шегьерда аватӀани са кӀвал-югъ эцигзава. Абуруз гьахьтин сифтени-сифте вуч кӀанзавайди, яд, рехъ гьахьтин абур. Чавай ада администрациядивай местный гьахьтин къуват, гьахьтин жедай гьахьтин куьмек ийизва чна. Гьана волонтерар сад-кьве ихьтин гьахьтинбурни чпин ихьтинриз куьмек хьанвайди. Мад гила жез хьанайтӀа чаз мад гьа куьмек, патай куьмек хьанайтӀа чаз хъсан тир ман хуьруьн ихьтин, амма тӀалабун гьахьтин кьилиз акъатнайтӀа жемят рази жеда. Хуьруьн гьикьван халкьариз яд ава исятда алай вахтунда? Алай вахтунда гьабуруз проблема ава виридаз почти что хьана. Исятда цӀинин йисуз, кьурагь йисни хьана. Яд вообще авачни хуьре? Ну, ава, тӀимил хьанвай, яд тӀимил хьанваз, почти что гагь къвез, гагь къвен тийиз, гьакӀ гила чпин са сал цанвай, са ам цанвай, гьабуруз дуьзвилер ам ийиз хьанач. Гила ам природадин аман хьана, кьурагь йис хьана. Исятда куьне чун алазвай чка цӀийиз эцигнавай хлораторни ва яд пайдай узел, яни? Эхь, анал куьгьне чкадал алайди, анал алай са хуьруьн агьалидизни, гьадан кӀвализни ам жезва, мешатвал ихьтин ам жезва. Ахпа гила инал мешат ийидай чка я, са шумуд кӀвал акатдизвай, куьгьне агъада авай адалай акатдизвайбурни акат хъийиз хуьре ихьтин ам жезвачир, виридаз яд дуьз пагъи жезвай инлай. Им зун гъавурда кьурвал виридалайни вине авай чкадал эцигна, хуьруьн гьар са кӀвал ина къачудайвал яд. Хуьруьнбуру инлай яд къачудайвал, виридаз сад хьиз жедайвал. Ну, санлай къачурла куь хуьре исятда меслятвал, и месэла гьалун патал са фикирдал атанва. Гьабур хуьруьн жемятди вичин акьван чӀурал ишлемишзавайбуру чпин жедай гьарда аманат пулни эцигна, гьахьтин ам авуна вири меслят хьана, хуьруьн меслят авуна авунвай кӀвалах я. Чпивай жедай, чпин возможностар авуна, гила акъваз хьана, не са почти что варз, варзни зур кьван яни кӀвалах авуна, акъваз хьана гьа вот этот амал чиз. Куь такьатар акакь тийидал куь мажбур хьана райондин администрациядиз куьмек гун тӀалабиз. Куь, гьуьрметлу стхаяр, атана и хуьруьн агьалияр инал атана, хуьре еке месэла жез, гзаф вахт я гьялиз тежез. Ну, куьне квек жедай чалишмишвилер авунва ман. Чаз куьне лагьана кӀанзава, и месэла мус арадал атанвайди я, гьикьван вахт я, гьихьтин четинвилер, квез ихьтин татугайвилер арадал гъизва и яд тахьуни. Яда гьам са вад-ругуд йис кьван я гьанал хкана, я бегьем кӀвалахнавач, я бегьем эцигнавач, гьана гьадахъ галаз тадавач. Гьа эцигнавач гьам. Яд ахъайзавач. Яд ахъайзавач. Гьана агъуз гьа паталай зи кӀвалер гьанал алайбур. Гьабур атана исятда атана килиг, вири чӀикь-чӀикь хьана, вири кукӀвар хьана, палар дегишарна. Мад гьикьван лагьайтӀани дуьз туш, я гьа чка антисанитария я. Любой инсан инлай физ, любой инсан физ ахъайиз, ам из гьакӀ жедай туш. Гьа чка я михьзавай чка, михьзавай кас авач, я ам хлорировать кас авач. Са шейни авач, вообще, югъди халкь гьанал алайди я, ида ада кутаз, ада ида кутаз ам, цер. Ма гьакӀ жедай туш мад. Чи хуьр мад ихьтин, чи хуьр, мад чи хуьр чагай жеда, гьарда вичикай жеда сад-вад агъзур мад, сад-вад виш мад кӀватӀна, эцигна хьайитӀа, вуна чна эцигнава. КӀана дуьз эцигна. Чна просто райондин руководствогай, виридагай тӀалабзава. Чаз са куьмек гун, гьана гьикьван кӀанзава, 100 метр кӀанзавани, 200 метр кӀанзавани, трубаяр гана, и халкьди, амма гел атӀудайвал гьана. Куьмек гана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа халкь действительно и ци патахъай четин месэла я. Амма ина Райк стхади лагьайвал, амма вопрос, четин вопрос. Амма ахъайзава, чкӀанва, гьа чкани помещение чна эцигнава, вуна квез акунатӀа. Ахпа гьаниз почти са 700-800 метр кьван труба, за точно лугьуз жедач. Винел хкаж хьун паталди труба кӀанзава, квай труба кутунвайди я са 20-25 йис вилик. Ам уже кутӀунна. Кутуна, кутаз хъжедайвал авач а труба, чун килигайди, кутаз хъжедатӀа. Гьам ишлемиш хъжезвач, чаз хьайитӀа са куьмек кӀанзава райондин патани. ГайитӀани чухсагъул тагайтӀани, чагай хуьруьнбуруз чна кӀватӀ жеда, кепекар чна кӀватӀнава. Физически куьмек чна ийида. Башда чна жеда куьмек. Ава месэла труба къачуни яни? Мад гьихьтин месэла я? Къачун гьам, гьанал яд хьун. Гьам куь арза гузва куьне райондин кьилиз, администрациядиз куьне тӀалабзава труба къачун, мад гьихьтин месэлаяр ава? Мад ихьтин чаз еке месэла. Амма гъилин кӀвалахар, гъилин кӀвалахар, чна жедай кӀвалах чна помещенияр эцигнава, квез акунатӀа. Акуна чаз. Ахпа гьа яд михьдай са, амма гьахьтин са шейни къачуна кӀанда къене пата эцигдай помещениеда и трубадин куьмек. А булахдай трубадиз къвезвай яд квез бес жедани хуьруьз? Вири жемятдиз. Бес хьана кӀанда. Дуьз ишлемиш хьуй, бес жезвай тир, гила хьанвайди я. Гила гьам патал къалурзава. Исятда чкӀанва ман просто. Чун шебидалай сад вичиз хкудзавач, ана, муькуьдалай сад хкудзава, гьа кьатӀ-кьатӀвай труба бес жезвач. А дуьз пайна иесивал авуртӀа бес жезва. Ну, исятда икӀ ма хуьрни чкӀизвани, кӀвалер санал эцигзава муькуьн. Са чуьлдай хкайдани гьадакай кӀанзава. Стхайри чухсагъул эцигна гьанал цӀийи, амма гила дуьз гьанал яд пайна, дуьз ишлемишни хьуй, са чи хуьр кьван хуьруьз мад ишлемишдай яд авайди я. Сад двадцатка кутаз, сад пятьдесятка кутаз, акӀ жедай туш. Вирида сад хьиз яд хьана хьуй. Дуьз яд жедайди я. Яд ишлемишунин месэла лагьайла, ихьтин суал арадал къвезва, из гьам вири хуьрера авай тӀал алай месэла я ман. Кранар эцигзавач, ахъаз тазва, яд физва, гьакӀ хьайилади ваз гьикьван яд ахъайдани гьам жезвач. Гьа кӀвалах куь хуьре гьикӀ ава? Вирида сад хьиз, сада галаз стха, дуьз вопрос я мани. Сад гьам ишлемишзава поливной яд хьиз. Гьам дуьз туш, бес садаз хъвадай яд авач, сада илигна къелемар дигизва. Яда гьанал хкайла яд, гьанал сад хьиз пайда авач, сад хьиз. Гьанал пагъун дуьз вопрос я ман. Виридаз къвезвай шестнадцать, ваз кӀватӀна бачок це, ваз вуч кӀватӀани? Ваз кӀватӀ поливать, ваз вуч кӀватӀани? Вуч кӀватӀани? ТахьайтӀа сада кутазва пятьдесятка шланг, сада двадцатка, сада десятка. За лугьузвай суал я, амма кранар агалзан, яд ишлемишай кьулухъ кранар агалзан, тахьайтӀа гьакӀ ахъазвай. Агалзавайбурни ваз сад-кьвед, тек бир. ТахьайтӀа ахъазвайди я. ГьакӀ авахьзава. Гьава ам ивай. Гьанлай пагъайла гьада вичиз вуч кӀватӀара? КӀватӀ поливатрай вичиз, кӀватӀа хурай вичиз, ёмкость авурай вуч кӀватӀара. Гьар вич хуьруьнбуруз гьарда вичиз поровну пайна виридаз, ахпа вичи цин иесивал гьарда вичи вичиз ийида. Главная задача гьанлай хкана, гьанал, гьа, анал хкана кӀанзава яд чаз хуьруьнбуруз. Гьа трубаяр ишлемиш жедайвал амач, абур са 25 йис вилик кутунвай, абур трубаяр я, икӀ бубайри абур кутунвай, чагай жедай халкьдиз жедай пул чна кӀватӀна эцигна, чагай просто халкьди тӀалабзава райондин руководстводивай, гьа трубаяр хкун чаз, гьанал яд хкун. Гьуьрметлу тамашачияр, чи и хуьруьз атайла чаз ина ЦӀийи Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийриз, и хуьряй фейибуруз эцигнавай еке ихьтин памятник аквазва. Им цӀийи хъувунва ва инал чи хуьруьн ценин месэлайрихъ галаз къаришмиш хьайила, и кӀвалахни чаз къейд авунач ава. Жезвач ва чна чи суьгьбетчийрикай хабар кьаз кӀанзава, и памятник гьи девирда эцигайди я, мус цӀийи хъувунвайди я ва санлай къачурла и баркаллу инсанар рикӀел хкуниз эцигнавай памятдин тарихдикай. Хуьруьн кавха, квез гаф. Има памятник жемятди эцигнавай тир. Нисди зазни чизвач а девир. Гила и юбилей авай кьван, и хуьруьн агьалу Ханбалаев Назим Играмудинович, гьадан гадахтанриз, ну, ганвай дачайриз къачуз, гьада гъиле кьуна облицовка авуна, мукьварал куьтягь, мус сандели. Сандели. Ва устӀарар, утӀа сетдай, гьина хкана аманвай. Вичин счётда эцигнавай памятник я. 42 кас фена чи хуьряй дяведиз, фенвайбурукай, гьабурукай. Гьана дяве телеф хьанва 24 кас. 18 кас хтана, ахпа чеб рагьметдиз фенвайбур ава. Гьабурукай гила чизни, чи мемориальный къванцел къалурна чна абур хтайбурни, телеф хьайибурни. Чпин йисар абур хьтинбур. Дяведин цӀай галукь тур са хуьр, са касни авай туш, ну, и бицӀи хуьряй гьакьван инсанар фена, гьакьванбур телеф хьана, амайбур хтана хьтин. И чи районда вири чи агьалийриз чизвай инсанрин тӀварарни аквазва заз, и хуьр патал, район патал, гьакӀ и чи республика патал, и куьне лагьай Ханбалаеврин тухумди и чи районда чпи гел турбур я, тазвайбур я. За чиз гьахьтин ксар мадни ава ина. Ну, гьахьтинбурукай и Гьажибегов Къазимегьамед лугьудайди, чаз чидайди, кавалер двух орденов Славы тир гьам кас. Ахпа, ну, лугьуз лугьун, ибур Мамедов Жибраил, Мирзаханов Жигерхан хьуй, Жафаров Абдулмалик, гьабурни ихьтин хъсан наградаяр аваз, чпин ихьтин абур аваз хтанвай инсанар ихьтин. Гьукуматдин вилик чпин наградаяр аваз хьанвайбур. Инал зегьмет чӀугурбуруз чухсагъул, хуьр рикӀел хкана, инал рекьийбур рикӀел хкана, чухсагъул вичиз, чагъа Мурад стхадиз, вичи зегьмет чӀугуна, вичи счётдал авуна, ина хуьруьз зап чӀехи тир куьмек авуна. Чухсагъул вичиз, аферин, баркалла. Генани девлет хьурай вичихъ, генани берекат хьуй. Аферин, баркалла адаз. Гьуьрметлу тамашачияр, Бутхуьруьн агьалийрин чарчиз жаваб яз чун атанва райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лазис Абидинович Оруджеван патав. Лазис Абидинович, халкь къалабулух ква, гьихьтин рекьер-хуьлер куь фикирдал квез аквазва? Чухсагъул суал гуна. Ну, фикир ихьтинди, гьуьрметлу райондин мектебда чи Бутхуьруьн халкь, гьелбетда, ихьтин проблемаяр чи вири хуьрера авазвайди я. Себеб яз цӀи сифте йисан кьиляй Испихри сельское поселениеди гьа ихьтин проблема ава, цин месэла, почти 2-3 километрдай чна абуруз яд хьана, шланг авуна, чи куьмекни хьана, и халкьдин куьмекни хьана. Гьана чна техникадай ракъурна, чи техникадал эгъуьнна, траншея гьана агъуз хьанвайди я. Ну, вопрос чна снимать хьана. Ну, маса хуьрерани исятда кьулухъ вахтунда гила за гьа зонада лугьузва. Ну, цӀинин йисуз чаз атанва арза, и Бутхуьруьн халкьдихъай, ахпа чна чи работникар, ЖКХ-дин начальник тир отделдин Мустафа Базарович ракъурна, и вопрос чкадал изучать авуна, специалистар галаз, чи глава сельсовета гьам галаз, а вопросни амун хьи чна и вопрос изучать авурди. Ну, килигна чкадал ситуация, на самом деле, цин четинвал авазва, гьа и патахъай пата инсанарни халкьни атайди, Бутун хуьруьн инсанарни атайди. Чи встреча гайид гьабурухъ галазни. Ну, ихьтин цин месэла авазва, хканвайди 43 километрдин булах. Ахпа исятда хуьрер хьанва еке хуьр, Бутун хуьр, эцигнавайди, дополнительно кӀвалер ава, чилер гана, виликни ганвайди бур, гана хьи, расширение хьана хуьруьн. ГьакӀ има и цин вопросни гьадаз килигна арадал атанвайди. Ну, а булах, гьелбетда, самовольно подключаться абурни ава, чпи чпиз хкана, гьакӀ булахарни авазва, гьелбетда, самовольно подключение категорически хьана кӀандач, хьана кӀанда са линия, хкана санал, гьана резервуар жедани, ёмкость жедани, эцигна хьиз, вичин, соответственно, хлорироваться гьа чкани хьана кӀанда, яд хъваза, ахпа гьана вири халкьдиз яд хьана кӀанда. Гьелбетда, хьайитӀа гьар са кӀвале хъсан я, авачиз хьайитӀа гъенел куьчеда мендли яд хъвада. Ну, чпини и халкьди а кӀвалах авун патал почти вижеваз пул кӀватӀнавай 64 агъзур, гьаниз кӀанзава где-то 170-180 тысяч рублей пул кӀанзава а кӀвалах авун патал, шланг, техникадин кӀвалах авуна. Ахпа гьабур обращаться хьанва, чпи кӀватӀнавай пулунай гъейри, где-то са 80 агъзур и чи бюджетдай куьмек гун патал. Лугьун лазим я, гьуьрметлу юлдашар, сельское поселение бюджетарни аслу я халкьди гузвай налогрилай. И Махачкъаладай чаз республиканский бюджетдай къвезвай дотацияр авай сельское поселениейриз. И налогар вахтунда къвезвач, гьабурун собственный доходарни гъвечӀибур я. Ахпа гьахьтин месэлаяр я, чи ихьтин церин, рекьерин, маса ихьтин халкьдиз ийизвай кӀвалахар гзаф кьулухъ язва. А республиканский бюджетдайни почти са шумуд варз чаз дотацияр хтун тавуна, где-то кьвед-пуд вацран дотацияр чаз атайди июль вацра. Исятдани почти вацран дотацияр чаз абуру августдин ганвач, гьабурни хтай вахтунда ихьтин чи бюджетдихъ пополнение пулар абур жеда. Ну, заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и вопрос квазвайди Нариман Шамсудиновичан контрольдик. Гьадан гуьзчивилик кваз къе чи съёмочный группа чи фена гьанал сниматьнавайди я, чкадал халкьдихъ рахана хьана. Ну, чун гьазур я и вопрос снимать ийиз. И повестка, гьа булахдин месэла кӀватӀ хьайитӀа, конечно, хьана кӀанзава хуьруьз. И кӀвалах авун патал чна средства жагъурда, бюджетдай, сельсоветдин, и чнани инал чи бюджетдай авачиз куьмекар авуна хьиз, и булахдин цин месэла решать ийида. Ава абуру дополнительно чпи ийизвай кӀвалахарни авазва гьанал, абур хлораторни эцигна, муькуь ёмкость эцигна, гьабурни ийизва, гьелбетда, абур халкьди чпи ийида. Ну, чи патахъди жезвай месэла чна, цин месэла вопрос сниматьда ближайший вацран къене, и халкьдиз яд жедайвал ийида. Чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи «Куь чарарин геле аваз» передача Бутрин хуьряй агьалийрин чарарин бинедаллаз гьазурнавайди тир. Чаз виридаз малум хьайивал, и месэла хуьруьн агьалийрин, хуьруьн кавхадин ва райондин администрациядин гъиле авазва. Чна умуд ийизва и месэладал и мукьвара кӀупӀ эцигдайди.